Nos a inicia e programa di informacion y concientisacion tocante monumentonan, preservacion, proteccion di monumento y importancia di esaki. Y nos lo sigui tur luna bay un otro districto y tambe nos ta bay inicia otro siman e proteccion di monumentonan particular. Si, si un hende, si un persona tin un cas cu nan ta pensa cu por bira un monumento, nan por tuma contact cu un monumentenbureau, nan por tambe bin e anochinan di informacion y nos por duna nan informacion, por ta e ta riba e lista caba y nan no ta na altura di esaki, dus e informacion ey tambe nan por haya y nan por haya mas informacion di kico e procedura ta pa e por wordo proteha y bira un monumento. Si, nos lo haci esaki tur luna na un otro districto, otro luna na juli nos lo ta na e districto di Brazil y cada luna cu nos ta bay e districtonan nos lo invita e doñonan di casnan cu ya nos sa cu nan ta riba e lista, pero tambe nos lo anuncia den media y tambe riba e Facebook page di Monumentenbureau y di gobierno. E procedura pa e cas oficialmente wordo proteha ta un periodo di 4 pa 6 siman. E tin su procedura y esey tambe nos lo splica durante e anochi di informacion. Y semper hende por yama Monumentenbureau y nan por comparti informacion ey tambe.